Moskvada İçki işler nazirliginiñ baş idaresi binası yanında quvetçiler dört studentni tutıp aldı. Yaşlar öz aliy oquv yurtunıñ studenti 21 yaşındaki Yegor Jukovğa destek köstermek içün bir kişilik piketlerge çıqtı. Yegor Jukov keçken afta cumaertesi künü kütleviy nizamsızlıqlarda iştirak etkeni içün yaqalanıldı. Onı eki ayğa taqiqat tevqifhanesine qapattılar, episi olıp bu dava mevzusında doquz kişi qabaatlanıla. İyülniñ başında Moskva şeer saylav komissiyası Moskva şeer duması saylavlarına 57 mustaqil muhalif namzetni qayd etmege istemedi. Bundan sebep Moskvada narazılıqlar olıp keçti. Eñ soñkileri iyülniñ 27-sinde ve avgustnıñ 3-ünde. Episi olıp 2000-den ziyade kişi yaqalanıldı.